Жадыңызда шығар, жуырда халықаралық көрмені өткізуге жауапты Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы құрылып, мамандандырылған көрмені ұйымдастыру мен өткізудің 2013-2018 жылдарға арналған ұлттық жоспары бекітілді. Ұлттық жоспар 10 бөлім мен 78 іс-шарадан тұрады. Жоспар аясындағы жұмыстардың 90% биыл орындау көзделген. Сондай-ақ бастапқы жұмыстарды орындауға Экспо 2017 көрмесін қолдау қорына 5 миллион евро қаржы бөлінеді. Биыл сонымен қатар ұлттық консультант кеңсесі мен қала нысандарын дайындау және жаңа нысандар салу жөніндегі дирекция құрылады. Барлық жұмыстарды жүзеге асыруға 12 мемлекеттік орган, барлық облыс әкімдіктері және Самұрық-қазына ұлттық әл-ауқат қоры жұмылдырылды.